Kan ral cu, kan ral cu, kan tei lai, kan tei lai. Kan ral cu, kan ral cu, kan tei lai, kan tei lai. Kan chuahsemnak kan Lairam dawhte chantu um lo a tuar fak tuk i them khotu um lo in mitthli he a ṭap riangmang. Kan ṭhu sawh kan zoh sawh ko lai maw Chin miphun nih lam ṭha ten ruat u. Kan ram zalonnak hmuhnak dingah nang le kei a kan herh. Thongkhat. Siahcun kan caan kan thawk hna lai. Bawipa nih damnak a kan pek i tu bantukin Chinlung media tlangaunak kan rak lang kho ṭhan hmaisabik ah damnak a kan petu kan Pathian cungah kan i lawm. A min kan thangṭhat. Tuzaan tiang Chinlung media thazaang rak kan petu, rak kan zoh lengmangtu mipi nan cung zongah kan i lawm tuk ti kha lawmhnak bia van chim ta ṭhan kan duh. Nunnak a pe cangmi kan ralkap vialte hna kan philh hrimhrim hna lo. Kan thinlung dihlak in a thar tein upatnak kan pek ṭhan hna. Raldo cuahmah mi kan ralkap vialte an si ah kutke tlamtling ti lomi pumcheu in ummi kan ralkap vialte hna zong sang bikmi upatnak thinlung tein kan in pek zungzal hna ti kha tuzaan ah hmasa van chim ta ṭhan kan duh. Tuzaan hika hin kan pa Pu Lawm Bik Chinland Club local Chinland Club hruaitu chairman a si ah ka hin CNA lei kan ralbawi Lieutenant Colonel Pu Ceu Nawl kan Pu Ceu kan bochanmi kan upatmi an van kan ṭhutpi khawh ṭhan i an pahnih cung kan i lawm taktak. Tuzaan ah bia kan van i ruah lai i amah belte tu lio hi ground lei ah hmun ka tiah ral kan doh ṭi lio a si. Khatlei ah Kawl holh van i hlan ahcun aa lonak tete zong cu um khomi a si. I asinain a ṭha lei ah kan kar hlan lio a si tiah mipi nih cun kan thinlung a um i tuzaan bia kan i ruah tik zongah chim tawk um lai i chim lo ding tete zong um lai caah a ṭha ti tiang ka hin kan hruaitu le kan ralkap lei in biachimnak zong an nei te lai. I online zong in nan siahermi tete um si le comment zong a rak ṭial te u law leh awk a ṭhami vial hna a um si le lehnak zong kan nei te lai i amah belte atu lio lungrualnak kalpi cuahmah lio si tikah chim comment tete hna zong kan i ralring hna lai ti kha hmaisa van chim hmaisa ta ka duh i kan herh bikmi tu cu kan raldohnak a herhmi meithal kuan kan ralkap hna cu a riahcaw kha mipi nih kan ronh hna kha a herhmi si caah tuzan zong zoh sawh lo tein tu lio ral kan do cuahmah. Phaisa tampi dih in kan ralkap hna hmai an nor cuahmah i ral a kan khampiak cuahmah ti kha thei hna usih law a ramleng lei ummi a kan zohtu paopaoh nih kan si khawh tawk cio in kan ralkap hna caah kutsamh khawh tu kha biapi a chia ko hna usih ti kha kan van in sawm hna i hmaisa bik ah khan kan pa Pu Lawm Bik sinah caan kan pek lai. Tu lio kan dothlennak kan boruak aman a cuanh ning tete le mipi sin a chim a duhmi paohpaoh zalong tein chimphuannak ngei dingin kan pa Pu Lawm Bik sinah caan van pe hmaisa ta usih upatnak he. Ah, siseh, ko ai thei ko lo maw? Ah, tuzaan hi bantukin Chinlung Media tlangaunak ah Ṭhut khawhnak caanṭha a ka petu hmasabik ah ka Pathian min ka thangṭhat i ṭuanvo ngeitu dihlak vialte hi bantuk hmunhma nan ka pek ve caah lawmnak bia ka chim. Cun a pahnihnak ah vun chim ka duhmi cu kan miphun le kan ram luatnak caah tiin nunnak le thisen a pemi kan ralkap vialte hika hmun in upatnak kan in pek hna. Nannih cu tuanbia dawh nan ṭial. Nannih cu nan nunnak hi um ti hlah hmanhsehlaw vawleipi a hmun chung vialte nan min hi le nan tuanbia hi a tlau ti lai lo. Cheukhat minung cu Zeitindah kan tuanbia a rak um te lai timi hi keimah lawng in ka umnak ah hin khua ka ruat tawn. Ah, zu a din ruangah cuka ahcun a hawipa nih a vuak i a thih ti bantuk te hna in tuanbia kan ṭial maw? Siloah ah, a paw fak i zu dinnak ah a nunnak a liam cang ee, a kan liamtak cang ee ti te hna in tuanbia hna kan ṭial maw? Cun aa anih cu Chinram a zamtak i cuka ahcun an tlaih i thong a tla e ti te hna in tuanbia hna hi kan ṭial maw timi te hna khi khua ka ruat i hi khua ka ruahmi chungah hin kan ralkap atu ah miphun le ram dawtnak thinlung he miphun le ram caah tiin nunnak a pe cuahmahmi le kut le ke, mit le hna a pe cuahmahmi kan ralkap ka ruah bak ah hin thangṭhat lo awk ṭha an thangṭhat lo awk um awk an ṭha lo. Upat lo awk in um awk an ṭha lo. Kan in upat tuk hna timi te kha biahmaiṭhi ah vun chim ka duh. Kannih hna hi ram thumnak, ram hnihnak kan kal. Atu ah ka khuaruah a har ngaimi cu luatnak hi ho paohpaoh nih kan duh dih. Him tein um hi ho paohpaoh nih kan duh dih. Minung vialte nih kan duhmi cu zeidah si ti ahcun lo kan vah zongah siseh, zei rian paohpaoh kan ṭuan ah siseh, kan innchungkhar hi nuam tein um u sih timi hi khua a khang ciomi lawngte kan si dih. Khua a tuaktanmi lawngte kan si dih. Hi chungah hin fawi tein rawl hi kan ei bak lo. Fangvoi pum zong fawi tein kan ei lo, facang pum zong fawi tein kan ei lo. Facang pum chinchin hi cu lo kan vah, kan duah, kan tuh, kan ah, kan suk, a phun tam tuk. A donghnak i kan va ei kha cu mu a caan a sau tuk facang kan ei khawhnak ding caah hin. Cu ve bantukin nihin kan ralkap hna an cawlcanghnak le kan ralkap hna an rianṭuannak hi ka ruah tikah hin dawtnak taktak kan miphun dawtnak taktak ngeih lo in cun hi rianṭuannak le hi dirhmun dir hi a fawi bak lomi si. Kan innchungkhar khar kan pukhimnak ding caah kumpi kum khat kan ei khimnak ding caah lo kan vat. Amah le a sining tein kan thlawh i kan ṭuan bantuk kan rawn bantuk in kum a voi hnu lawnglawng ah inn ah kan phorh i inn ah kan chiah. Inn kan chiah hnu ah atu nai ka chim bantukin ṭuan khin a hau rih. Cu ve bantukin atu ah hin kan ralkap hna nih cu ei kan ei khawhnak hnga ding duhdim tein kan um khawhnak hnga ding caah an thlanti he an thisen he an kut le an ke an lu an ban an pek i duhdim tein zalong tein kan um khawhnak hnga ding caah rian an ṭuan cuahmah. Hi rian an ṭuan cuahmah mi hi Chin mipi nih kan theih ko bu ah zei ruangah dah phaisa zong a ngei lo tuk kan si lo. Rian kan ṭuan, kuli kan ṭuan, kanmah le kan tawk tawn in kan hmuh cio ko. Zei ruangah dah a hramthawk thonghnih kum 21 kum 22 hrawnghrang ah khan he chet tiah ngata fuan in kan fuan i phaisa he chet tiah a lu to thei loin phaisa kan thawh. Atu ah hin ei rawl phorhnak ding lei mu inn lei ah tlunpi lei ding lei hi kan phan cang. Hi ah hin zei ruangah dah phaisa hi kan thawh duh ti hnga lo timi khua ka ruat i Laimi hi kan fim maw kan hrut timi te hna hi keimah lawng te hna in khua ka ruat. Mah biahalnak cu pumpak pakhat cun i hal siseh law thin a hungmi zong kan tam ngai men lai. Asinain kan keneh le kan tuahmi vialte le kan ṭuanmi vialte hi a hnu kan zuldawi a si ahcun atu ah ah rawl na vui cang i mah ti khan zu le va nih va in ei dih ko hna seh tiin chiahtak he khin aa lo. Cucaah cun atu zan ah pakhatnak ah vun chim ka duhmi cu atu ah hin Chin kan Chin rampi ah zeidah a cang? Thonghnih 21 in kan rampi ah zeidah a cang? Zeidah kan rak tuah? Zeidah kan tawn? Timi hi atu zan caan ah hin fakpi in ruat ṭhan in kan thazaang chuah ṭhan hna usih timi hi pakhatnak ah vun chim ka duh. Cun a pahnihnak ah vun chim ṭhan ka duhmi cu zeidah si ti ahcun atu ah Chinram chaklei myopai lei ah kan. kan ralkap vialte lungrual tein ral an do cang timi thawngpang kan theih i kan i lawm taktak. Chin mipi vialte ca kan ṭialmi aho pakhat pakhat ca kan ṭialmi hi lunglawmhnak in a khat dih. Cu chungah cun nai hrawng i nizan hrawng i ca ka hmuhmi cu ka lung ṭha lo ngai. I thelh tuk hlah usih. I thelh tuk hlah usih. CNO CNDF kan pa le hruaitu sport team pawl i thelh tuk hlah u. Chinram nan khangh lai. Nan tuanbia a chia tuk lai. Ahohmanh nih nanmah hi an in sawisel hna lo. Aho zong nih an in doh hna lo. Min Aung Hlaing hi doh taktak hi nan i timh maw? Bihal kan duh hna. Zei ruang ah dah? Zei ruang ah dah? Mah tihin online te hna in bia nan chim, ca hna hin nan ṭial. Ai dawh lo hi, ai dawh lo hi. Hi ca nan ṭialmi hi remnak a chuahpitu ding ca maw nan ṭial? Pakhat le pakhat i ralnak a chuahtertu ca maw nan ṭial? Nan ṭialmi kha nanmah nih rel u. Online ah nan chimmi kha nan bia kha nanmah nih research tuah ṭhan u. Kan theih dih hi, kan hmuh dih hi. Kan i lawm lo, kan i lawm lo. Lung a fak hi ziah hi bantuk in ca hna nan ṭial i hi bantuk bia hna nan chim ee? Zumtu nan si lo maw? Pathian nan ṭih lo maw? Chinram luatnak caah maw thla nan cam? Chin mipi lungretheih pek ding ah maw thla nan cam? Nan tuahmi thil hi kei cu mithmai zoh zong hau lo. Piat piat tata in chim ding si ko. Kawl holh kan i hlan lai. Ral kan i thawh le cangka in nan cawlcangh ning hi kan zoh kan zoh lengmang hna i Falam donak i ralkap a thimi kan mino a thimi thisen khi zeitindah aho nih dah ṭavuan nan la te lai? Atu hi Falam khuataw ah ralkap an phan cang. Zeidah nan tuah atu hi? Zeidah nan tuah? Zei ca dah nan ṭial? Zei bia dah nan chim? Atu hi tah khuika ah dah nan um? Hi bia ka chim tikah fuatnak caah ka chim lo. Aho paohpaoh hi tlam a, tlam a tlingmi kan um lo. Chambaumi lawng te kan si. Ka chim tikah zei ruangah dah hi bia hi ka chim ti ahcun pakhat le pakhat lungrual tein um u sih, lungkhat thinkhat tein kan thi ah thi ṭi u sih, kan nun ah nung ṭi u sih, kan i lawm ah i lawm ṭi u sih ti duhnak thinlung he ka chimmi bia si. Lung a fak, lung a fak. Nan cawlcang ning hi lung a fak. Ziah biachim ah le nan nan fim ngai, catial ah le nan thiam ngai. Ziah nan fimnak hi Chinram Chinram i Chin mipi vialte mah le mah i thahnak ding ca i ca maw nan fim? Ziah mifim pawl minung pakhat pahnih nih nan tam tuk khah mifim minung pakhat pahnih nih khua ṭhalo an ruah hmanh ah ca ṭhalo an ṭial hmanh ah ai zei ruangah dah mah, mah ca hin a ṭial hi kanmah le kanmah i siknak ah a cang lai hi timi nan chim kho lo maw nan chim ngam lo maw Chinnet khika hmun in kan ti khi bantuk catial hmang hlah na te chin na fapar chan tiang ni mu na tuahmi le na chimmi na tialmi bia hi an hmuh te lai hi a tang te lai hi an rel te lai hi na tuan bia aa dawh lai lo Ziah biachim na thiam tuk ṭung. Pakhat le pakhat dawtnak i remnak ta ca na ṭial. Chin ralkap tin nan ti. Ziah Chinram i ummi CNDF nan si ah CNA a si ah CDF vialte a si ah Min Aung Hlaing doh ding ah hriam nan tlai lo maw? Hriam an tlai lo maw? Pakhat khat i theih sualnak le i hmuh sualnak a um hmanh ah ai hiti cun a si lai lo. Kha hiti hin siseh tiin remnak le i hmuhthiamnak lei ah ta bia nan chimmi ca nan ṭial. Nan caṭialmi vialte le comment nan ṭialmi te hna hi kan rel dih, rel ngam zong a si lo. Zumtu fale nih kha bantuk ca hna khi zeitindah nan ṭial ngam? Nan biakmi Pathian hi kha bantuk in lungput a ngeimi Pathian si lo dakaw. Nan thinlung ah a ummi a chiakha tukmi dakaw nan caṭialmi ah nan langhter cu. Satan hmanh thinhung tuk lai ma kha. Satan nih zei bantuk dah an kan lem? Zu a duhmi cu zu in a lem hna. Ca cun a donghnak ah vun chim ka duhmi zeidah a si ti ahcun kan caṭial zong siseh, kan bia chim zong siseh i ralring hna usih. I ralring hna usih. Pakhat le pakhat i remnak le i dawtnak ca kan ṭial thiam lo le kan chim khawh ṭung lo si dai tein um ṭha. Cucaah cun Kawl ralkap hi kan doh lai lo nan ti si ahcun dai tein i din u. A dotu nih khan do ko hna seh. Ihkhun cungah khan it ko u. Lo kha tuah u law, vat u law, lo tu kha thlo ko u. Asiloah Falam khua a rawkmi zong kha inn zong kha va remh ko u. A domi nih do ko hna seh. Khiti khan a voi khatnak cu ka bia ka donghter rih lai mu. Tampi lunglawmhnak ka ngei. Siseh ka pa kan i lawm tuk. Si. Ah, tui kan pa. Pulom bik chim bia ngai ngai si i. Zei paoh si ah kan Chin ram hi dam zokzok seh. Ralhrang kut in luat zokzok usih ti kha kan duh bikmi si. Hi lio ah lungkhat te ral deuh zong hi a kan duh bikmi si hoi. I mah belte kan ṭih bikmi cu atu kan pa nih a van chimmi kha si i kan thinlung taktak in ralhrang kan doh lo ding belte kha ṭihnung taktakmi si. Cucaah cun duhfak ngai in a van chimmi kha si i tu lio thil a cang cuahmahmi kong he pehtlai in a hmun bak ah ummi ka hin kan bochanmi Lieutenant Colonel Pu Ceu No zong um i amah nih zeimawzat a van chim ve te lai. Ni zei poah si ah online chung a si caah ka hin chim kan Pu Ceu zong nih khan amah nih chim tawk tete kha theih lai caah khan a hmaisa mah sinah caan kan van pek lai i atu lian dirhmun te cun a hlei in ralhrang van kan fuh nak hi hmun hnih le hmun thum a dangdang a si i tu khi Taingen lei hna cu ralhrang an van i fonh ngai i cun Waibula lei si zongah kha kong tete kha kan ralkap hna cawlcanghnak tete mipi sin i update awk a ṭhami chim awk a ṭhami tete kha hmaisa bu van kan chim ruah law cun hi lio ah hin mipi lei zong nih zeitluk in dah thazaang kan van in chuahpi hna herh timi kong lei deuh a hmaisa nangmah na ṭha na ti ning tiang van kan ruah kho law cun a hnu deuh ah kanmah zong nih kan van in hal pah te lai i atu lio cu biahal zong hi ṭih a nung ngai keimah ca zong laklawh ngai i zeipaoh si a ṭha lei in kal kha kan i ruahchanmi si hi lio ah hin vei ah online i bia van ruah kha laklawh ngai ca khan nangmah nih hmaisa ah caan van la law a ṭha na ti ning in biaruahnak van kan nei ta ning kan van in sawm i cu hlan ah a kan share piak mi nan tlawm tuk i minung 400 reng lo kan si. Kan zapi in kan share hau. Tampi van share ta hna usih. Tampi kan share si ahcun tampi nih a kan zoh. Tampi nih a kan zoh si ahcun kan ralkap hna ca phaisa zong a chuak. Kan dirhmun zong kan i thei hna mah kha biapi ngaimi si. Share lo mi rak kan share piak ta u law minung 400 reng lo kan si. Minung 200 hrawng hrang tel nih cun van share ta hna usih law. Kei cu ka share rih lo hi te timi paoh nih van share hna usih. Kha minung 130 kan phan colh. Share deuh vak hna usih. Paceu biachim ka van sawm lai i tam deuh nih kan van share kha hami se 135 van share pa hna usih. Siseh paceu nangmah sin upatnak caan kan van in pek i nangmah le na ṭha na timi chim ding tete van kan ruah hmaisa ding in caan kan van in pek. Siseh kai lawm. Tuzing kanmah le cuzing lei si. Tuzing caan ah Chinlung Media tlang au kho ding in caan ṭha ka hmuh ve caah a hmasa bik ah kan biakmi kan Pathian cungah lunglawmnak ka nei i a min zong ka thangṭhat. Cun tuzing caan ah hika i a kan zohtu kan mipi hna kan dothlennak ah Pathian nih lam a kan hruai i nanmah nih a hnulei in thazaang na kan peknak thawng in nihin ni ah kan ral zong kan dir awnh khawh. Tampi teinak zong kan hmuh thluahmah ti kha vun chim ka duh. Cun tuchun ni caan ah kan miphun dothlennak ah kan miphun kan kilvennak ah nunnak thisen a pemi hliam a tuarmi kan ralkap hna upat nak sang bik ka pek hna ti kha vun chim ka duh. E tu tu lio kan dirhmun cu hmun thum hmun li in ral a tu cuahmah mi kan si. Ke Kale kan kaw lei ah siseh, Wibila in a rak kaimi Falam lei a rak kaimi siseh, Taingen lei in Tidim in Taingen cun Kale Taingen i a rak kaimi ralhrang he tiah kanmah si khawh tawk in kan kham cuahmah lio a si. Mah ralhrang kan tei khawhnak ding ahcun a biapi bik cu kan mipi nan si ko. E, mipi nih hnulei na kan dirhkamh peng in tu hnulei caan zongah tu hmailei caan zongah i bantukin thazaang rak chuah chinchin rih ko u. Zei zei ruangah tiah cun hi ralhrang hi mipi nih thazaang nan chuah i aa mipi nih biatak tein kan ṭangṭi lo ah khan cun hi kan duh ning i hi kan ral hi kan tei lai lo. Cucaah cun kan mipi nih hnulei na kan dirhkamh, thla na kan campiak, thazaang na kan pek, ngeihchiat chawva na kan pekmi thawngin nihin ni tiang ralhrang a dir awnmi, ralhrang a do khomi dirhmun ah kan dir. E dothlennak kan tuah tikah ralkap ṭuan timi hi a sawsawh a si lo. E, kanmah lawng in kan dir kho lo. Kei cu ka chim peng. Mipi he ti le nga bantukin umṭi, kalṭi, ṭuanṭi ding kan si. Cucaah cun mipi nih nanmah nih na kan bawmh i kan hnulei na kan dirkamh lo i kan nan hnulei na kan chittak sual si ahcun hi kan ralpi hi kan tei kho hrimhrim lai lo. Cucaah cun cucu kan ral kan tei khawhnak ding ahcun kan mipi hnulei ah kan dirkamtu kan mipi nanmah thazaang tampi kan herh. Cucaah cun na neihchiat na chawva kha kan miphun dothlennak caah kan miphun luatnak ding ca le kan biakmi Pathian zalong tein kan biak khawhnak ding caah hi ralhrang kan tei khawhnak ding caah rak thawh cuahmah rih ko ti zong kha vun nawl chih kan duh hna. I tulio kan dirhmun cu atu-na ka chim bantukin meithal cu nei ko hmanh selaw kuan kan neih lo ah khan cun kan meithal zong kha funghreu bantuk si. Cucaah cun zen le kuan zalhnak ah khan tampi mipi nih na kan bawmh hau i zenkuan cawknak ding zongah mipi nih tampi thazaang na kan chuahpiak rih a hau. Lungdong lo tein lungrual tein kar kan hlan si ahcun hihi kan ralpi zong hi a rauh hlan ah kan tei ko lai tin zong kha vun chim chap ka duh. E, ral kan doh tikah kan herhhaimi a tam tuk. Cun tu cu khuasik thla zong si tikah kan ralkap hna ralram ah a ummi raw ei caan ah ei kho lomi nikhat ah voihnih kannih Laimi cu rawl eimi kan si. Nikhat ah voikhat hmanh rawl ei kho lomi dirhmun kan dir. Zeiruangah ti cun ralram kan um tikah ei caan hmanh kan neih lo. Ṭhaṭhi zong rawl ei caan zong um lo. Cu bantuk kan dirhmun si tikah mipi nih biatak tein thazaang na kan chuahpiak hau. Cun ti le rawl lawng si lo hruk le ei zongah tu cu a kik pah cang a kih cang tikah khan angkalum te zong kan herh. Kulhruk hei ti bantuk, luchin hei ti bantuk zong kha kan herh tikah cucu kan herhmi a tlamtlin khawhnak ding ahcun kan mipi nanmah kan nanmah nih na kan bawmh a hau. Nanmah nih kan herhmi vialte tlamtling tein na kan tuahpiak khawh si ahcun hi ralhrang cu a rauh hlan ah kan tei ko lai. Cucaah cun lungdong lo tein kan miphun dihlak ṭangṭi hna usih law hi kan dohmi ral hi ai khat cio dihmi si ko caah hmunkhat te ah ral doh i hmunkhat te ah lungrual tein ṭangṭi in kalṭi ding in a voikhatnak ah sawm kan duh hna. A hnu ah biahalnak te hna um si ahcun chim ka rak chim ṭhan te lai. Tampi kaa lawm. Siseh kan i lawm tuk. Uh, Pu Ceu hi tawi tein van chim i fiang fai tein si minung zanga kan van phan i Pu Ceu zong tlawmpal cu bia kan van i hal pah te lei. Update khanau chin nangmah van update ta law i update kho in hla sa rih loin bia le kan van kal ta rak rih ko lai mu. Elo siseh ka aw chuak ko rua ka ti. Eh, lawmhnak tampi ka ngei. Update ka van i den ta lai. Bawi Duh Bik nih dollar 150 cun Van Lian min in Sang Men Ṭial Valung nih I love Chinland a ti i dollar 300 a van kan thawh. Cun Sanzi nih dollar 50, Ṭuan Sang nih dollar 50 a van thawh. Kan i lawm tuk hringhran. Petu chantu nan dihlak Pathian thluachuah in pe ko hna seh. Kan zapei thang taktak kan van bengh piak ve ta hna si law. Siseh Pu Ceu le van kal usih law van kal ṭhan sila tawi te a tlawmpal te van hal ta usih atu i hitin van in hal ta ning law ti nangmah zong van ka theithiam law cun leh tawk te kha van kan let te ko law hal awk a si le si lo zong ka thei tuk lo nain ka lung um mi si online chung i kan ṭhut tikah hin mipi nih le biafiang kha an theih a herh fawn i kan dirhmun kha an theih a fiangmi kha nanmah pumpak hrimhrim in nan chim kha a herh i zeicahtiah thawng dik lo tete zong kha online ah khan mi tampi nih catial lengmang kha si tikah khan ti i tuitin van in hal ko ning Chin CC ralkap le CNDF kan unau pawl hmun khat te ral nan do ti ti kha kan theihmi kha si i mipi zong kan rak i lawm taktak i A biapi cu Falam khuapi lak ciami lak ṭhan dingin rak kaimi, cun Chinram hmunkip ah lak ciami sakhan lak ṭhan ding rak kaimi ralhrang pawl kham kha CNA nih nan i hmaithlakmi si i CC ralkap thazaang in nan kham lio a si. Hi tikah Falam lut kho lo dingin nan kham lio si. Hi lio ah hin voi ah a phunphun in kan unau hna Falam lei media zong nih hmun kan ral an dohṭi lio ah CNA lei nih kan hnu lei in CNDF pawl kha a kan timh hei ti bantuk kha tampi kan theih. I cun khatlei ah CNDF ralkap thazaang tlawmpal te lawng min te lawng an i tel ti bantuk zong khi kan theih hoi i cun zei ka ti la Hualngo ram ti bual lei le Zawlte lei tu ah khan a thazaang tampi an rak i chia ti bantuk kan theih ṭhan tikah khan a poi ngaingai. Cu bantuk thawngpang cu ti kha a ummi si. Le hihi hmunkhat te ral nan doh ṭimi nan doh ṭi timi kan theih tikah kan i lawm cu mu. I hmunkhat te ral doh ṭimi dirhmun ah kan dir tikah tu hi lunglawmh ak ngaingai si ah khan kan ruah i asinain kha bantuk thawngpang khi ti khin a um tikah hi atu lio te nan dirhmun hi zeitindah a si timi kha van in hal ka duh. Cun Taingen lei operation ah hin te CC ralkap le CNDF i fonh in maw tu hi ral nan kham ṭi maw zeitindah operation hi a kal timi kha nangmah chim tawk vial timi te kha rak kan ruah ta law zeicahtiah mipi nih fiang te nan theih khawh nakhnga ding caah khan zeicahtiah CNDF pawl hnu lei in CNA nih ka kan timh timi tete kha media tampi hmuh si tikah kha kong he pehtlai in nangmah nih biafiang kha a tawi fiannak te na van kan ruah kho ta hnga maw ti kha kha hrawng hrang kha ka van in hal duhmi si i A sensitive tukmi hna si sual sila van ka ngaithiam law biadik kan theih khawhnak hnga ding ca nangmah hmurka ngei in hruaitu lu na si ca ka van in halnak si. Siseh kai lawm tuk. Eh, atu nan vun halmi kha ṭha ngai. Eh, kan mipi hna zong nih kan ruah awk ah kan ruah ding hrimhrim a si cang ti kha keimah zong nih ka hmuh. I atu Falam a lut dingmi ralhrang kan kham cuahmah. Weibula lei in a rak kaimi kha cu CNDF zong cu tlawmpal cun tel ve ti kha cu ka theih keimah ka theih ning a mu. Nain kan i lawm ngai ve kanmah zong. I Taingen lei hi cu an tel bak lo. Kanmah CNA le Siyin le Ngawn le Hualngo khi kan si ko Taingen lei cu mu. Anmah lei hi hmuh ding zong an um lo. Ti kha vun fianter ka duh piat tein. Cun nihin ni ah dothlennak kan tuahmi hi zei ruang dah kan tuah timi hi ai fiang ciomi kan si. Kan miphun luat kan duh. Khrihfa kan si bantuk in kan biakmi kan Pathian zalong tein biak khawh kan duh. I cu ruangah zalonnak duh ruangah dothlennak tuahmi kan si. Nihin ni ah na thong hnaset ṭi mi Aung Hlaing nih aana ting tikah CDF ti PDF hei ti pawl CNDF hei ti pawl rak chuak cio dih tikah a zeidah hihi a zei bik dah kan target si ti si ahcun ralhrang doh ralhrang tei kha kan target si ko. I mah kha lungrual tein hin ni tiang ah do u si law kan tei cang lai. Natein nihin ni ah kannih cu kannih kan lungrual kho lo. Pakhat le pakhat thangchiatnak le pakhat le pakhat i elnak hei ti bantuk kha bantuk lungthin kha kan neih rih. I hmunkhat te ah ral kan tu ṭi lai. U le nau kan si. Chung innchung khur khurkhar bantukin a miphun phunkhat in a chuakmi kan si. Innchung khurkhar bantuk kan si. Cucaah cun hi kan ralpi hi lungrual tein u le nau lungrual tein kan do ṭi lai i a rauh hlan ah teinak hmu si timi hi kannih CNN nih kan i timh peng a si. A zei phuai si zei phuai si va si zong ah kanmah nih va kah hmasa hei ti bantuk ral va sel timi hi nihin ni ah kum 30 le kum 7 dothlennak ah kan um cang le kha bantuk hi kan tuah bal in ka thei lo. Cucaah cun online ca kan ṭial tik zong ah khan kan ralring cu a hau. CNA, CNF nih hin ral kan sel bal lo. Natein kan ral tu cu kan doh ve cu a hau. Cucaah cun nihin ni ah an hnulei ti khi ti a kan kah, kah a kan timh. Ti bantuk in bia a chuah tikah online a chuah tikah kannih nih kha bantuk kha kan i timh balmi si lo. Kannih nih cun lungrual tein kan ral sami ralhrang kha hmunkhat te do usih tei tei usih. Kan miphun sersiam sih timi kha nihin ni caan ah kan i timh pengmi si ti kha vun leh ka duh. Cun tunai ah hawt nih a vun halmi kha atu ralhrang kan kham cuahmah lio ah a kuat kong lak in atu hi Tibual hrawnghrang, Zawlte hrawnghrang ah hmunhma an la, kei an tuah. Zei hi dah kan ruahnak si hnga ka ti. Cucaah cun khua hi fak deuh in ruat u sih law kan miphun zalawnnak caah kan ram pi himnak ding caah hriam le nam kan tlaih tikah hihi hriam le nam kan tlaihmi hi kanmah le kanmah i dohnak te hna maw kan hman sual lai. Khua fakpi ruat hna sih. Kannih cu lungrual tein hmunkhat tiah kalṭi ding kha ai tim pengmi kan si ti kha vun leh ka duh tampi ka lawm. Se kan van i hal lawlaw ko le te. Bia bia le khan na tiam ngai i tawi tein na kan leh ko i. Cucu Tidim lei rami le Kalen rak rami ralhrang cu an tam tuk cu mu. Taingen hrawng an van i fonh cang tikah Hatluk thazaang tammi rak kaimi kham kha ralhrang a domi hriamtlai phu caah cun biapi bikmi rian si. I cu operation ah cun zei ruang ah dah ka van in hal ṭhan duhmi cu kan unau CNDF pawl cu an i tel hnga lo. Cuka operation i i tel loin tibual lei, zawlte lei ah cun zeidah an tuah timi kha zeidah an tuah i zei an tuah ruangah dah cuka lei cun um timi kha ka van in hal duh ṭhanmi kha a si. Le tuzaan ah hin bia kan i halmi hi Rak kan theithiam law ka khuh pah i a kan zohtu zong nih kan theithiam law kan unau hna i CNDF lei in sia CNA sia CDF pawl zong nih rak kan theithiam law mipi nih hin hmunkhat bak i ral nan doh ti hi kan duh bak mi si. I hmunkhat i ral nan doh ti hi zeitik ah dah hmunkhat ah ral kan doh ti lai i zeitik ah dah teinak kan hmuh lai timi kha kan duh bak mi si. I asinain hmunkhat i ral doh ṭinak hmun a um ko nain hmunkhat ah doh ṭi loin hmun dang ah atu bantukin kan unau hna hmunhma an lakmi kong he pehtlai khan atu Pu Ceu hi a umnak hmun si i amah town a chiahnak hmunhma si caah mah kha kan van hal deuhnak si ti kha rak kan theihpiak u. Kannih nih cun remnak kan duh i ral i ser kan duh lo i huatnak le chuakmi biahal zong hi kan hrial pengmi a si ko. I amah belte a takin hi boruak nih a kan phak cak kan van i halmi si ti kha ka van chim duh si. Cun van chap chih law pahnihnak ah hi lio ah hin supporter pawl hi kan biapi tuk i supporter lei zong nih a phunphun in bia an chim. Zei kan ti la ralhrang maw kan doh deuh lai CNA dah kan doh deuh lai hei ti bantuk pakhat paoh kan i thim a hau pakhat paoh kan doh lai pakhat he cun zei ka ti la kan lung ai rual hau ti bantukin khi ramleng lei CNDF supporter kan pale tampi nih bia an chim i hi bantuk tete kong i na hmuhnak zong kha van kan ruah law atu kan hal duhmi kha na van fiang ko lai ti zumhnak ka ngei. Cun ka pa Pu Lawm Bik na van peh ve ṭhan lai mu. Siseh kai lawm tuk. Eh, Tidim in Taingen Kale in Taingen in rak kai tial si cawk pahnih si tikah ralhrang hin tam ngai. A tlawm bik ah zali zanga can si. I khakha kan nih CC tang ummi ti ko si law he chet tiah an si khawh tawk in kan kham. Le Falam lut ding cu ai fiang tuk cang. Cu mu tu hi Falam an lut ding cang cu. Kha tikah khan ralhrang kan doh taktak a si ah khan cun a kan telpi ding in ka ruah. Hmunkhat tein ral tuk hi kan duh pengmi si. A thawkka tein nihin ni tiang hmunkhat te ah ral tuk ṭi hi a duh pengmi kan si. Khika lei a rak kaimi ral kha kham loin kanmah ṭanmahal i kan umnak pawngah an rak ratmi kha cu kei zong khuaruahhar ngai. Hmunkhat tein raltu si lungrual tein kalṭi usih law zeitluk in dah a ṭhat hnga. Cun kan ral zong kha a rauh hlan ah kan tei lai. Nihin ni caan ah cucu si loin atu cu Kale in an rak kai le tlang ah ralhrang doh loin an rak kal le nihin ni tiang kan pawng tiang rak phan ṭhan. Cucaah cun zeidah hi timhmi an neih hnga timi kha cu mipi nih tampi rak ruat ko. Keimah nih tam tuk ka chim ahcun a ṭha lai lo. Cucaah cun kan mipi hna nih khan atu cu online chan zong si kanmah nakin khua ruat kho deuhmi zong nan si tikah tampi khua nan ruah hau cang. Kan miphun kan zapi tein hriamtlai kan zapi tein kan lungrual khawhnak ding ahcun a hnulei a kan support tu supporter pawl cun kan mipi pawl nanmah khan nan biapi tuk. Cu caan ah cucaah nihin ni caan ah hihi kan ralpi kan tei khawhnak dingah ka chim ka chim chain lungrual tein ral kan tuk ṭi khawhnak ding caah cun a lenglei in a kan bawmchantu kan mipi kan supporter pawl nanmah khan biapi ko. Cucaah cun a lenglei in bantuk kan lungrual khawhnak ding ah tiah bawmhchantu si loin online cungin kan i huatnak ding ah ca nan thlah maw, bia nan chim maw, khakha cu a phung hrimhrim si lo. Zeiruangah kannih cu Khrihfa kan si, Chin miphun cu 80% Khrihfa kan ti, Khrihfa kan i ti i Khrihfa a simi nih cun Khrihfa lo kha kan doh ding si. Kan miphun cihmit a kan timhtu kha kan doh ding kha si ko i. Cucaah cun Hi kan thil tuahmi hi Pathian nih a duhmi si hnga maw ti zong kha tampi khua kan ruah a hau ti kha vun leh kan duh e tampi ka lawm. Siseh mu ce tuzan cu keimah zong bia ka van in hal pah ngai i a chung ah van lut pah i ka chimmi hi van nolh pah lengmang ko si la ti van nolh ṭhan lengmang ko kum nga kan kal cang tikah ti kum nga kan kal cang i kan ni thok ka te ah ralhrang doh bakin inn chuahtak in mino tampi ramtang phan i Cu ramtang a phanmi mino meithal ei tlaihmi nih cun teh ralhrang a do taktak maw timi kha question ngan bik cu si. Mipi thinlung zong cu um bakmi si. Cucaah cun tu kha khatiang kha bia kan van i halnak si. A khanak i sensitive deuhmi biahal ding zong tampi um nain khatiang lawng kha si ko si lo ti. Kan ralkap hna caah tu hi tlang kan aumi si i kan dohmi hi a tam ngaingai. Ke zei ka ti la Taingen lei sia atu Weibula lei sia Handauti lei sia khan kan ralkap i daih lo taktak kan tu ral deuh cuahmah lio si. Cu tluk i thazaang kan herh lio ah kan Chin ram i hriamtlai phu kan unau hna hmunkhat te ral doh ṭi kan van sawm pah hna nak ah atu bantuk bia kan van i ruahmi ka si. Asile pulawm atu i pacia kan van i ruahmi kong he pehtlai in siseh mipi lei van sawm na duhmi zong sia nangmah nih caan van la ṭhan law van peh law atu hi Australia lei update zong a rak lut i tlawmpal kan farnu Hana nih hla sak pa van update ṭhan te lai i tuzan a kan zoh a kan zohtu minung zaruk leng nan si nan ṭhahnem taktak i update voi khatnak kan ngei cang. Voi hnihnak update zong kha kan van ngei ṭhan ti lai i kan ralkap hna caah thazaang van kan chuahpi rih u. Thazaang chuah ko hna usih ti kha kan van in sawm ko hna. Kan pulawm sinah caan kan van pek. Ee, sisehlaw a voi hnihnak caan ka hmuh ṭhan i kei hi biachim hi ka thiam tuk lem lo i vai capo lei ti hna kha cu ka chim khawh pah ngai rua tin ka ruah i biatak le mi thinlung va thawhtel ding ah hin biachim hi kai harh ngai ve. Hi tuzaan ah a voi hnihnak caan ka hmuh ṭhan. Kai lawm. Ka bia hi a ṭha tein nan ka ngaihpiak lo a si ahcun ka chimmi hi keimah le keimah hmanh hi kai fiang lomi zong mu a um tampi a um. Cucaah cun atu ah khan kan ralbawi nih a vun chim thluahmah. Hi nan lungfak hlah seh, nan thin zong hung hlah seh. A si ko a si ah khan cun a sining te kha cu zei ahohmanh nih al khawh si lo. I minung timi hi kan lungput le kan sining vialte hi kan tuahmi a phi nih khan a langhter. Pakhatnak ah zei in dah hramdomh ka duh ti ahcun 2021 in ral kan thawh i atu hi 2025 kum a dong cang lai. Hi tiang ral kan dohnak ah hin keimah nih ka theih lo maw a si hnga ka thei lo mu. Hi chung vialte i CNO, CNDF lobby pawl bia nan chimmi le ca nan ṭialmi hi ka ngaih peng. Ral kan rak thawhka hrawnghrang ah khan Kalaymyo in Ṭhengka he vei he an rak kai. Kei cu CNDF kha he chat tiah nanmah le nanmah zong kha nan rak i caw ngia ngai ve mi mu. Nan thazaang ṭhawng ngai in khan kan in ruah bak hna. I Lungbang hrawng, Val hrawng, khikai cheng palang hrawng ah khan ṭheng vialte kha nan hrilh dih te lai ti kha seiku ka rak zin ngai. Asinain khaka ah khan he tluangte an rak ra, an rak ra, an rak ra i khi Hakha in pawng tiang an rak phan ko. Khakha kan kah ve ti cu nan ti ko natein nanmah nan hmunhma ah khan tluang tein an rak ra thluahmah i Hakha inn pawng ah khan khiti khan kan ralkap hna nih mei kha an hmih. Chim ka duhmi cu khakha a voikhatnak ralpi kan thawh a si mu. A voikhatnak kan ralpi kan thawh si. Kha lio te i nan cawlcangh ning te kha keimah ka hmuh ning ka vun chimmi si mu. I kha lio te ah khan vei bantukin nan um cang. Zeltian phun in nan rak um cang. Nan unau hna an nunnak a liam cuahmah ah khan nannih kha khatlei khatlei ah khan i thuh bantuk, a lang bantuk, vei kebei nih tlang a liam lai i a lu voi hnih voi thum a lang bantukin nan ral dohmi kha kha bantuk khan a lang in nan lang. I atu ah hin piat tein vun chim ka duhmi zeidah si tiah cun keimah nih kan in hmuh ning hna mu. Nannih hi nan ralkap pawl CNDF ralkap pawl hi lente celhnak ah nan hman hna. Khawngsawng hruaitu pawl nih nan ralkap mino tete zei nan rel hna lo. An thisen zong zei ah nan rel lo. An nunnak zong zei ah nan rel lo. Hihi piat tein ka chim. Nan duh le nanmah le nanmah kha i hal u. Hi ka chimmi hi a hmaan maw a hmaan lo? Atu ah CNDF kan pasal ṭha minung zeizat dah nunnak an pek cang. Atu ah hin Falam myone chungah zei bantuk ral dah a lut? Cun nanmah tah khuika dah nan um timi kha nanmah le nanmah kha i hal u. Cun ral a thawh le cangka in CNA doh lawng tein nan i thawh i nihin tiang nan dai lo. Atu nai i ka biahram i vun, ka vun chimmi kha ka hmuh lo caah maw si, ka theih lo caah maw si, zei ruangah dah si timi cu nihin tiang keimah zong a chunglei ka rawnglei ah ummi cu ka si lo na tein rianṭuannak hmunhma pakhat ah rian a ṭuan vemi ka si tikah CNA lei i kan ralkap hna nih kan Chinram chungah mipi halnak an pek hna i an hrem hna ti zong ka thei bal lo. A ṭia lo in phaisa an lak e mah cun mah tin an um e timi kha he chet tiah online kip ah ca khi an rak ṭial. Asinain ṭha tein kan vun hlat taktak tikah anmah caṭialtu pawl i pengtlang i um ciami minung lawngte kha an rak si ṭhan. Khakha anmah nih an tuahmi kha CNA an puh dih. Ka dua le hna hi bantuk lungput hi cu ngei hram hlah u. Kan biakmi kan Pathian a lungfak tuk lai. Atu hi kei cu piang tein Pathian lei kap zong in siseh Ah, chim ka duhmi cu Pathian nih hin kan Chin miphunpi hi a kan umpi ko nain kanmah tu nih umzia ṭhutzia kan thiam lo ruangah umzia ṭhutzia kan thiam lo ruangah hi bantukin ral zong hi a kan thlah hnawh tiin ka ruah. Cucaah cun hihi ral kan teinak hnga ding caah cun kanmah le kanmah hi kan i hmuh thiam hau, kan i ngaih thiam hau, lungsaunak kan ngeih hau. Hihi lungsaunak kan ngeih lo si ahcun hi Min Aung Hlaing nih hin nanmah zong kha nan luat hlei lai lo, kanmah zong kan luat hlei lai lo. Chinram chung mipi vialte hohmanh kan luat lai lo. An kan nan dih lai. A kan nan dih hnu ahcun ramdang i ummi, Malaysia hna i ummi, online i tlang aumi pawl nih khan kan rampi caah zeidah na tuah te lai? Ṭawan na la kho lai maw? Na duh paoh in bia chim hlah. Na duh lo paoh in ca ṭial hlah. Na duh paoh in holh hlah. Minung nunnak hi vawleipi nih a caw kho lo dakaw. CNDF lobby pawl nan ralkap nan zaangfak hna lo maw? Atu hi nan chim na bantukin CNA he hin i kap taktak maw nan duh? Mah zong kha kei cu bia hal kan bia kan in hal ko hna. Kan i kap taktak lai, kan ci kan i hmih lai. CNA cu a ci hmih ding timi kha ca nan ṭial lengmang. CNX ti te hna in ca nan ṭial. Nan caṭialmi kha caṭialtu pawl nangmah cungah phan te ding lawng te si kha. Biachia kan chimmi le ṭhatlonak thinlung kan ngeihmi hi kanmah innchungkhar kha dakaw a tlun. Kanmah nih dakaw kan tawn. Nan ṭih lo maw? Nan biakmi Pathian hi mei bantuk a si hi. Kangh a hmangmi si hi. Ṭih a nung hi. Cucaah cun minung timi cu khuaruah sual hi um tawn ko. Tuah sual, i palh sual um tawn ko. Kumpi kum nga chung hi cu i palh ti hlah u. Nan fimnak hi zoh dawh tein fim u. Zoh dawh tein fim cang u. Cucaah cun a donghnak ah vun chim ka duhmi cu Chin mipi atu zan ah hin tlang kan ka kan ṭhutmi le bia kan chimmi hi zei ruang hmanh ah kan chim lo. Lungrual kan duh ruangah kan chim. Lungrual tein kan um khawhnak hnga ding, dai tein kan um khawhnak hnga ding caah zeidah biapi? Chinram, Chin mipi, Chin minung ka si ko, Chinram hi ka dawt ko a timi nih US ram ah ummi hi minung rian a ṭuanmi hi minung thong 40 hrawng cu kan si lai. Thong 40 kan tlin lo zongah thong 30 cu kan si lai. Ka khan thong hra tal nih fang hra cio in vun ṭuan tu. Fang hra cio in vun rawn u law zeizat dah a phan lai? A tam tuk te a phan lai. Fang hra a ngei lomi nan um lo khah. Zaangfahnak tein kan Chinram a mitthli a tla. Kan Chinram a ai hram a tual tuk. Hi lio ah hin nang zeidah na tuah? Ka dawtmi ka Chin miphun hawi hna, ka rianṭuan hawi vialte hna zong nih atu zan ah kan ralbawi Kawi Ceu nih an kan ṭhutpi a cungah kan i lawm. Hi amah zong nih aw kan Chin miphun nih an kan dawt, an kan dirpi ko timi tette a khannak ding caah nan kut rak sap ṭhan ko u, zaanghlei rak cawi ṭhan ko u ti te khan ka bia ka donghter. Tampi lunglawmhnak ka ngei. Kan i lawm tuk. Si, se tuzan hi a kan zohmi nan ṭhahnem ngai i CC lei supporter kan si ah CB lei supporter kan si ah tampi kan um hna lai ti a zumhnak kan ngei. Hi kan chim voi hra lungrualnak aupinak platform si i Chinlung Media cu hmunkhat te ah ral do ṭi hna usih ti peng kha kan aupi mi si. Hi tuni ah tu bantuk bia kan chimmi vialte zong hi lungkhat in kal kan duh tuk cang caah kan chimmi si ti kha nan lungfian kan zumh. Cun CNA ral an do lo timi bia tete zong hi um lengmang i atu hi a tak in ral a domi hi CNA dakawn si cu ti kha van chap ve ta ka duh. Falam rak lut dingmi ralhrang khamtu hi CNA hruainak in CC ralkap kan ralkap hna nih atu hin kham cuahmah lio si. Taingen lei zong cu cu ṭhiamṭhiam a si i Taingen lei operation zong ah hin kan unau hna CNDF pawl an i tel lo timi zong kha chim kan duh ruangah kan chimmi si lo i hmunkhat ah dohṭi kan duh ruang tu kan chimmi si i kan lung fiang cang seh. Ralhrang hi kan tei lo si ahcun kan i tinhmi hi kan phan kho lai lo. Kanmah le kanmah hi cu buai hlah usih, hmunkhat tu ah ṭangṭi ko usih ti kha bia van fun ve ta ka duh. I update na chin update van tuah law na tuah khuan hla fung khat in van sa te law cun paceu sin kan van kal ṭhan lai. Hello siseh, update ka van tuah hmasa ta lai. Ka hin Ṭuan Sang nih Pu Ceu kha lakphak dinnak caah tiah dollar 50 laksawng a van kuat. Cun Australia lei in an si i Queensland Chin Christian Church nih dollar 10,000 an pek i naite ah khan 15,000 an kan pek cang i a dihlak fonh in 25,000 a tlangtlang bak. Australia lei hin an ṭhawng bak si. Nan von kan porh, nan von kan phorh kan i lawm. Cun Robert Mang nih dollar 100 cun JIC a fawinak in ka von rel lai i mah i company rianṭuanmi hna Columbus, Ohio ummi nih hawikom rual nih tiin kuan cawknak caah tian dollar 1000 an von kan chuahpiak. Kan i lawm tuk hringhran. A bu in siseh, pumpak in siseh, a petu chantu nan dihlak Pathian nih thluachuah naan pe ko hna seh. Kan i lawm tuk tinak a thang taktak in kan kut von bengh piak ve ṭhan ta hna usih law. Siseh, hika ah an von kan thawhmi hi tuzing ka he a tumtum tlangtlang bak se von lawmh pa in te lungher len ti hlah law timi love song hla te kan sa ta lai ka lawm. Thank. Lung na van kan lenter bak ko na chin. Se se tuzan hi zohtu kan van tam ngai. Comment zong tam ngaingai. CC supporter pawl nan comment kan hmuh. Hi kan thazaang zong nan si ngaingai. Hi mah belte kan ralkap hna caah heh ti thazaang kan chuah kha hau ko i kanmah nih kan dirkamh hna lo ahcun anmah zong a kal khomi an si ve lo. Cucaah cun online i rak kan zohtu mipi hna zoh sawh lawng si lo tein tuzaan ah ka hin Lieutenant Colonel kan u Ceu Pu Ceu Nawl zong ṭhu i thazaang van kan chuahpi hram ko ti kha kan van in sawm ko hna. Minung 500 6 hna i na kan zoh i update hna tampi kan neih lo ahhin cun a paam tuk lai. Kan dirhmun taktak hi kan i thei fiang taktak rih lo hi tinak si ko. Hi tluk i kan tuar cang ko mi kan thazaang fak deuh i kan chuah rih lo si ahhin cun a poi ngaingai ding si. Zohtu kan tam, comment ṭialtu zong kan tam. Hi amah belte kan update hna a tlawm tuk si ah khan cun kan dirhmun kha khi zei ka ti la van i sersiam deuh khi kan hau ko hna. Cun a kan zohmi mipi vialte fanghra cio tal, fangkul cio tal thazaang chuah ko hna usih. Zeicahtiah ral dawh kan doh cuahmah lio si cu. Ral kan doh cuahmah lio si. Thazaang chuah kha kanmah rian cio rak chia ko hna usih. Update rak kan pe rih ko ti kan van sawm duhmi hna si. Sile Paceu sin ṭheo van kal ko sila. Zoom kan thok lai kan paceu bia kan hal bak lai lo kan ti kha mu. Bia kan hal bak lai lo ka ti. Nangmah zong na ṭha ko. Bia kan i ruah tikah hin khatlei kan bia hna phun dang pin rak kuai tawn i ral ah kan ser ti hna khin kanmah lei lam tu kha kan ti tawn i na ti i bia hal lo ding bak in ka hin kan pu Luang phen nangmah he kan i ruah ko hna nain nangmah ṭhuttonak hmun a si tikah ka van in hal i ka van in hal thluahmah cang ko le ka van in hal lawlaw ko lai i atu i Falam lei dirhmun cu teh zeidah kan lawh timi kha mu Falam lei dirhmun kha ralhrang cu kham cuahmah cu a si i atu hi khoika tiang dah an phak cang i a lut kho ding dirhmun hna an si maw? Cun Taingen lei zong cu cu ṭhiamṭhiam cu ka van in hal duhmi cu a si. Zeidah kan boruak a si cun Zawlte lei tibual lei i ummi hna zong cu CNDF kan unau hna zong cu nan i chawnbia kho el maw? Khi ka le khan rian a tam tuk hi hmunkhat te ah van kan zuan hnawh ko u, van kan chuah hnawh ko u khaka hmun ah cun ralhrang an um lo kha tiah te chawnhbiaknak hna nan nei maw? Atu tiang maw an um ko hei ti bantuk tete kha van fun law kha hrawnghrang kha van kan ruah ta law tiah ka van in request duh ṭhan ko e. Okay. Ka lawm ngai. E ralhrang rak kaimi hi zong kong hrang rak phan cang le tu hi kham cu kan kham cuahmah ko ti kha van leh ka duh. Cun khika lei CNDF hika lei a ram hi khan cun kanmah kha cu i chawnhnak kan nei lo. I chawnhnak zong kan nei lo ti kha vun chim ka duh. Kan pu le he an i chawnh i chawnh lo kha cu kannih cu kan theih lo le. Kanmah he cun hika um he cun chawnhnak kha kan nei lo. Tu lawlaw se cu. Te kha van si selaw a dang hal duhmi um sile. An um rih ko maw? Tulzawl te lei Tibul le hrawnghrang cu um hmun an khuar ti si kha mu. Um Si hmun an an um khuar ve ti an um ve ko. An um ve ko. Um. Oh. Cucu ka kha poi ngai mi si kha bantuk kha a poi a poi khun mi cu sumu tai ngen lei ah he tian nan kham cuahmah lio rak bawm lo khi ka lei tun um mi kha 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 poinak si nei a hmaan lu hmaan nei a hmaan si kha biapi ngai mi si tu lio kan ral doh lio ah cun cucu nanmah nih cun teh hong u nan ti ve hna lo ti kha kan hal mi ka si siselaw nangmah nih chim na duhmi zong a dangdang kan hal lomi in nangmah caan van la ko law cun kan pulawm si kan kal ṭhan lai kha update van lut pah thluahmah ṭhan i kan i lawm tuk ka hin phaisa van thawh pa van ṭial mi cu phaisa thawhtu peng nih hin phaisa an thawh i tlangau hi kan zoh peng hna i ka van thawh kho ve bal lo i tuzan cu ka van thawh ve tiah a van ṭialmi zong an um. Le kan i lawm taktak kha bantuk kha kan duhmi si. Na kan zoh caan na kan pek na kan zoh i kan i lawm tuk. Mah belte zoh buin phaisa na van thawh chinchin si khan cun kan i lawm chinchin ti kha kan van telh duhmi si. Midang pawl zong atu a van ṭialmi kha thazaang van la u law a zoh lawng si loin fanghra zong fangkul zong a ṭhahnem tuk meithal kuan cawknak pakah tulio hi catlang kan aumi si caah khan i van kan dirkamh ko ti kha kan chim duhmi si. Siseh Paceu sorry ka khuh tuk ka thei thiam ko lo. Nangmah na share mi tete van chim chap na duhmi tete um si le tam van la deuh ko lo cu ka pulawm nih van pe ve te lai. Nga siseh ka lawm. E tlawmpal te van belh chap ka duhmi cu e dothlennak kan tuah tikah kannih nih cun lungrual tein kalṭi si ti kha kan duh pengmi kan saduhthah a si. Cucaah cun nihin ni ah kanmah tu nih khan ralsel timi kha kanmah lei nih CNA nih cuti kha ti ee timi a tam tikah khan kei zong khuaruahhar ngai. Kannih hi dothlennak ah hin kum caan saupi um ve cangmi kan si tikah kanmah nih va ti hmasa, kanmah nih ral va sel hmasa ti hin nihin ni tiang ah kan tuahmi hi ka thei bal rih lo. Cucaah cun kan ral kan dohmi hi kan i tinhmi cu kan miphun luatnak ding ca ral kan doh i kan ralkap zeimawzat nih nunnak thisen an pek cang tikah mah an thisen pekmi kha khati khan maw kan zoh sawh lai le tuanbia chia maw kan ṭial sual lai ti kha kan ruah a hau. Nihin ni ah tinṭan kan kai i kannih ralkap tinṭan kan kai tikah nulepa innchungkhar nak kan dakaw kan phuaihsi caah kan miphun le ram caah ka, ka, ka thisen le ka nunnak ka pek lai tiah national flag tlaih in dakaw biakamnak kan tuah cu. Nihin ni ah biakamnak a tuah cangmi hna kan nau le nunnak a liam cangmi hna kha kan mitthlam ah vun cuanter u si law an thisen luannak, an nunnak an pekmi, an kut an ke an pekmi pumtlamtling loin nihin ni ah a ummi kha vun zoh ṭhan hna u sih law mah kan zoh tik hna khan zeitluk in dah kan thinlung a fah i kan ngaihchiat khakha vun ruat u sih law hihi kan lungrual pei hau hi kan i tinhmi cu kan i tinhmi le kan duhmi cu zalonnak pei si cu. Cucaah cun kan lungrual tein hihi kan ralhrang hi kan dohṭi i kan tei zokzok hau timi lungput hrimhrim kha kan neih hau. Mah kan neih lo chung paoh cu kanmah kanmah kan buai peng ko lai. Cucaah cun u le nau hi i huat thai um lo. Caan ah cun i sik pah phung si, i velh pah phung si ko. Amah belte thisen luannak thisen luan ding tiang lungput kan neih ding si lo. Mah kha kan tuanbia kha tlau kho lai lo. Atu i kan tuahmi kan ṭuanmi hi hmailei ah kan tamai ko si te lai cu. Kan tuanbia kan fale nih an rak rel te hnga dingmi kan fale nih an rak chim te hnga dingmi si le a tlau kho ding si lo. Kan miphun a tlau hlan chung cu hihi kan rianṭuanmi kan tuanbia a tlau kho lai lo. Cucaah cun zei bantuk in dah tuanbia ka ṭial lai, zei bantuk dah rian ka ṭuan lai. Kan miphun tuanbia hi dawh in maw ka ṭial lai, silole kan miphun tuanbia hi a chia in maw ka kalpi lai timi kha nihin ni ah hruaitu kan mifim pawl nih tampi khua na kan ruahpiak hau. Cucu si loin nihin ni ah kanmah peng le tlang ca lawng kanmah phuaihsi ca te lawng in khua kan ruah peng si ahcun a zeitik hmanh ah kan rem kho lai lo. A rem zong kan rem kho lai lo. Cucaah cun Chin tiah ai timi kan si tikah Miphun phunkhat kan si. Khrihfa zong kan si. Innchungkhar in kan chim ahcun innchungkhur khar khat bantuk dirhmun kan si. Nunu kha hrinmi u le nau a zeitik caan ah ai bawm peng dingmi kan si. Nihin ni ah cucu ai bawm pengmi kan si ko nain zei ruang dah kan i bawmh khawh lo? Zei bantuk lungput dah kan neih? Cun kan dohmi hi zeidah kan doh? Min Aung Hlaing khi Kawl si Kawl zong nih an doh. A zeidah an doh a policy ṭha lo khan doh mi si ko. Kannih zong mah cu kan si ve ko. Mi thah duk tuk ruangah ralkap a tlami kan si lo. Nihin ni ah zei ruang dah hriam kan tlai? Hriam le nam bochan in dakaw kan miphun cihmih a kan timh cu cucu kan duh lo ruangah a kutke nei cio hriam a tlai kho ve mi kan si kan tlaih ve hau. Kan ral nih hriam a tlaih cun hriam he a kan doh sa cun kanmah zong nih kan doh ve hau tiah hriam a tlaimi kan si. Kanmah pumpak miaknak le kanmah pumpak minthannak le kanmah pumpak larnak ah hriam kan tlaih sual si ahcun kan miphun kan tlau lai. Cucaah cun hi kan tinmi kan target hi ai khatmi si ko caah hmunkhat in ral kan tuk ṭi hi a hau cang tiah ka hmuh. Nang CCA, nang CBA kan i ti ding si lo. Ka chim cang kha u le nau kan si. Ai hua peng ding a si lo. Cucaah cun nihin ni kan dirhmun le bang ahcun hmunkhat te ah i bawmh in u le nau hmunkhat te ah i bawmh i kan herhmi, kan neihmi i hrawm in hihi kan ralpi hi kan doh ding si cang. Cucu lungput kan nei lo i annih phuaisi cu va tlau seh, va thi dih hna seh timi lungput kan neih si ahcun khakha Pathian hna dong kan tla lai lo. Cucaah cun kannih nih kan aupi pengmi cu lungrualnak si ko. Hmunkhat te ah rianṭuan ṭi usih. Hmunkhat te ah ral do ṭi usih. Hmunkhat te ah kal ṭi usih timi kha kan aupi pengmi, kan duhmi, kan kalpimi si. Cucaah cun a ra laimi caan ah hin mah le mah i doh, mah le mah thangchiat si loin hmunkhat tein kalṭi khawhnak ding khuati hi khang cang ko hna usih ti kha vun nolh chap ka duh tampi ka lawm. Tha tuk beng usih. Tik tuk mi si. Kanmah miaknak, mah minṭhatnak hi hriam kan tlaih si ahcun kan sin a luat hlei lai lo i kan tlau lai timi kha khakha tuan te a fian a haumi si. Hriamtlai mi si ah supporter lei kan si zongah hriamtlai hruaitu zong nih tuan hngan te a theih haumi si. Tuan te kan lungfian lo si ahcun kan tlai sual kho. Kan tlai tikah khin cun tlai khi si cang lai. Siseh atu kha update tete kan van nei ṭhan i kan i lawm taktak ah hin midang lawng cu ma ka rinh hna lai ti na van thawhmi hna an um i ka hin unau Chin nih kan farnu Hana nih update van kan tuah piak ṭhan seh. Thazaang van kan chuahpi hram ko u ti kha van nolh ṭhan hna Chin. Update kan van nei thluahmah ṭhan hi. Elo siseh, sunglawi taktak nan van kan thawhpiak thluahmah i kan i lawm. Update ka van tuah colh lai. Lentin Zing min in Pu Sui Ceu Chuncung nih dollar 50 CNA kan ralkap dirkamhnak caah a ti. Cun Sui Thai nih dollar 50 Cun Biak Lian Ceu min in Ceu Lian Thawng ka si ti dollar fang 20. Cun Tum Sang nih dollar 100. Cun Lai Cem nih Chinlung caah te dollar 100. Cun Pu Ceu Nawl ka si te Pu Ceu Nawl caah dollar 50 cun kan ralkap eidinnak caah te 50 a van thawh. Laksawng zong a van kan pek piak kan i lawm. Cun Mang Awi nih for donation caah ti 50 van thawh kan i lawm tuk hringhran. Kan i lawm tuk te langhternak kan zapei thang taktak in van beng ve ta hna usih. Lawm petu chantu vialte nan dihlak Pathian nih thluachuah nan pe ko hna seh. U John ka caan keimah vial. Na lawm tuk si te khan thazaang na van kan chuahpi ahcun kanmah zong kan tha tho kan ralkap hna ca zongah tam tuk ṭhathnemnak chuak i meithal kuan cawknak si. Ram cu buai hlah sehlaw meithal kuan cawknak ah tlangau hi hau bak hnga lo. Cucaah cun tu bantuk phaisa thawh peng hau lo dingin tlangau zong hau lo dingin nunnak pek zong hau lo dingin ral zong doh hau lo dingin a luatmi Chinram kan si khawhnak ding ahcun atu te hi kan van doh tak hi hau. Hi hi kan dohmi hi kan tei ta kha hau. Kan teinak ding ahcun mipi nih kan ralkap hna kan dirkamh hna i phaisa kan thawh ve kha hau ti khi si ko. Siselaw kan pa ka hin ka palawm sin ah van kal dih uselaw mah nih a share mi te ko si te share mi chim van timh mi tete bia van pe ding in upatnak he van sawm ṭhan usih. Donghnak bik update kan nei ṭhan te lai i rak thazaang rak chuah rih lomi zong nih van kan chuahpi ṭhan ding in kan van sawm ṭhan hna. Ka pa nangmah sin caan kan pek. Siseh, hawi thumnak kai lawm tuk hringhran. Lawmh bia hi cu chim lo in um kho si lo. Tuzaan nih miphun dawtu, kut a rak samhtu nan dihlak cungah kan lawm tuk timi kha keimah hrimhrim kai lawm tuk timi kha vun chim ka duh. Nan rianṭuannak cio ah Pathian nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Nan miphun nih nan, nan miphun nan dawtnak, nan ram nan dawtnak kut nan rak samhmi a si caah nan ram nih nan tuahsermi vialte hi tuanbia ah a chiah peng ko lai. Nannih innchungkhar kha le a petu dihlak kha nan min kha a zungzal in vawlei a hmun chung um ko lai. Kan i lawm tuk hringhran. A samh rih lomi zong nih kut samh khawhnak zaanghlei vun cawi ṭhan rih ko u. Kut samh le pekchanhnak timi hi zeitluk in dah a sunlawih timi kong te hi tawi tein vun chim ka duh. Aho paohpaoh nih thil kan i ṭhen tikah kai lawm tuk ee, Pathian nih thluachuahnak in pe seh law tiah thluachuah za an kan halpiakmi hi thluachuah taktak ah a cang cu. Hika ah update a kan tuahpiakmi kan fanu, kan falnu nih kan i lawm tuk ee, Pathian nih thluachuahnak in pe hna seh tiah thluachuah an in halpiakmi hna kha nanmah zong nan i lawm tuk ve lai. Thluachuah taktak zong ah a cang lai. Ziah thluachuah hi hmuh kan duh ko ṭung a si ahcun ziah thluachuah halpiaktu kan ngeih komi hna sinah lawmhnak he ai khat dingmi minung sinah kan ralkap a rawl a ṭammi kan miphun a mitthli tlak lio ah zeitluk i dah an i lawmhnak hnga ding caah kut hi kan samh ko lo timi te kha kut a samhtu nan dihlak cungah lunglawmhnak chim pah le a samh rih lomi ca zongah samh khawhnak ding caah vun chim ta ka duhmi si. Kan i lawm tuk hringhran. Cun bia hi kei cu Mirang nih cun ai cawh hrupmi cu kambu tiin an auh i kambu in ka chim ko lai, ka cawh dih ko lai i keimah duhnak duhnak paoh kha ka au thluahmah ko lai i khazawn te ah khan nanmah tu nih a ṭhat pek ah a chiat pek ah bia timi cu mi tangdor hna nih cun mu bia chiakha hna kha khi dawh tein an cohlan i khi fimnak ah an hman ko cu. Cucaah cun ka chim sualmi le ka bia ai dawh lomi zong kha fimnak ah rak i lak ve ko timi zong kha vun cah kan duh hna. Uh, online te hna in a zai a phun a zaimi le biachia a chimmi hna khi uh, pamh te hna mu khi bantuk te hna khi comment ah kan ka rel tawn i ah cu ti deuh in a chim ding si kha ti deuh in a si he ah tang aa dawl lo eh a bia chim ṭha lo eh ti timi te hna comment te hna khi ka hmuh tikah mah bantuk comment a ṭialtu tangdawl nun a ngeimi hna nun khi ah a ṭha tuk hringhran ka ti. Kha vialte kha nihin kan ral dohnak zong ah hin hmang ve u si law timi te hi chim ka duh. Cucu zei ruangah dah si ti ahcun CNDF lei in lobby lei in bia ṭhalo an chim zongah khin kei cu ka ngaih pah tawn. A caancaan ah khi a si lo tuk in an chim ah khan comment hi pathum hrawng ka ṭial men lai. Ah, hi bantuk hi remnak ding caah na chim khawh lo, na ṭial khawh ṭung lo si ahcun dai tein um law a ṭha ee timi kha ka chim peng. Cucaah cun aho paohpaoh kan si ah kan miphun mah le mah i hmuh thiam loin kan um lio caan ah hin zeidah kan tuah ding a si? Online ah phawtzamh hi maw remdaihnak a si asiloah dai tein um hi dah remdaihnak a si? Nan innchungkhar khar kha buai seh ti na duh si ahcun va zai. Biachia kha va chim. A ṭha lo ṭha lomi bia kha va chim thluahmah law ca kha a ṭha lomi ai dawh lomi kha na nupi le na fale hmai ah khan va ṭial law pang ah khan va tar. Nan innchungkhar khar cu zei can dah a khan lai? Na nupi nih maw an tliktak lai? Na va nih maw an tliktak lai? Na theih ko cu. Ziah na theih ko buin na tuah ee. Mi hrokhrawl man a si. Mi fial man a si. Ziah ka fim na ti ko lo maw? Mi fim nih ka bantuk rian ka man ṭuan. Cucaah cun kei cu atu hi cu ka lung a fim. Mi fim pawl hi ka ṭih tuk cang hna. Biachim thiam tuk zong hi ka ṭih hna. PhD le degree sangsang a cawngmi zong hi ka ṭih hna. An fimnak hi mi hrut pawl nunnak zei rel lonak ah le thisen luannak caah an hman. Ṭih a nung tuk. Mah belte cu kha bantuk thinlung a ngeihmi pawl nan cungah nan tawn hnga dingmi nangmah nih na tawn lo zongah na te na fa nih an tawn hnga dingmi kha mifim pawl, carel pawl Baibal chungah ai ṭial dih ko khah. A nu ṭhat lo ruangah a pa ṭhat lo ruangah a fanu a fapa nih a zun timi kha cu nan theih dihmi si. Nangmah nih ca ṭhalo na ṭial ruang le bia ṭhalo na chim ruangah nangmah na ton lo zongah na nu nih a ton lai, na nau nih a ton lai, na u nih a ton lai. I ralring u sih. Dawtnak kong na chim khawh lo le na ṭial khawh lo si ahcun fuatnak ca hi cu ṭial hlah. Na innchungkhar nih an in lai, nangmah nih na in lai, na tuar lai. Na miphunpi nih a tuar lai. Hihi keimah mi hrutpa nih kan miphun caah herh ko rua ka ti ka vun chimmi si. Cun phaisa thawhnak lei kong ah khan ka vun peh ṭhan lai i phaisa hi kan thawh lo a si ahcun kan doh lo a hau hnga. Kan doh lo a si ahcun khua le ram i na kaltakmi hna na u na nau vialte kha zei fuah dah an i fuah lai. Khakha kan ruah bak a hau. Hi Kawl ralhrang pawl an tuahsernak vialte cu nan hmuh dih. Nung pahring in meiphupi tuah in mei khangh a hmangmi an si. Nung pahring in hngawngtan in lu tiang haufuang ah tar a hmangmi ruahnak chiakha taktak minung an si. Ka dawtmi Chin miphun u le nau hna, na ruat maw? A ruat zong na ruat ko lai. Na ruah si ahcun na kaltakmi hna na u na nau nihin caan tiang Pathian nih a ven hna. Kan ralkap CDF an si ah CNA an si ah Bawipa nih umpi hna i nihin caan tiang cu him tein an um kan ti lai. A tuar ingmi cu a tuar ingmi zong cu tampi an um cang. Asinain kan Chinrampi huap ah hin vanlawng in bom-thlaknak dah ti lo cu Kawl ralhrang nih sitcawng an ṭhu i mipi an tlaihhrem hna, an vuak hna, an thah hna, an hngawng an tan hna timi hi kan Chinram koko ah hi cun cu tipi in thawngchia hi kan thei tuk lo. Hihi zei ruangah dah si tiah cun a hlan i kan miphun kan ralkap caah tiin thazaang na rak chuahmi ka rak chuahmi ruangah khan a si. Cucaah cun atu hi hmun hnih hmun thum in an kan nam ṭhan. An kan nam ṭhan ah hin hi ti hin maw kan zoh sawh ko hna lai. Kut kan samh lo si ahcun Chinram ah an lut ti lai. Chinram ah an luh dih si ahcun na kaltakmi na u na nau ka u ka nau vialte an aihram hnu an tual hnu ah maw kut na samh te lai. Laimi hi bia phisin le bia va cawh deh hi cu kan thiam taktak a si nain a ṭhatnak lei in va lak le va bawmhchanh hi cu kan i harh bak. Chim ka duhmi cu zeidah si tiah cun keimah pakhat lawng in kan miphun caah ka tei kho lai lo. Nangmah pakhat lawng zong nih na tei kho lai lo. Kan dihlak lungrual tein thla zong ah kan sak zungzal kha mu. Kan dihlak lungrual tein kan ṭuan a si ahcun teinak kan hmuh lai. Kan lung i rual usih. Lungkhat thinkhat tein kanmah le kan si khawh tawk cio in fangkhat si zongah fanghra fangnga a si zongah khuasak ṭha deuh nih a za zong a thong zong in an pek ko lai. Nangmah na min hrimhrim hi kan ram mitthli tlaknak ah hin kan ram bulnak ah hin na kut rak samh ve timi te kha a donghnak ah vun chim ka duhmi si ka tampi lunglawmhnak ka ngei. Siangpa kan i lawm tuk. Hi ram dawtnak thinlung taktak neimi na si i na thinlung ummi tuzan ah zalong tein na van chim i hiti bantukin kan pale nih a ṭha ti nan ruahmi nan chimmi hi a thei a par te hrimhrim ko lai ti kha van comment ve ta ka duh. Pathian nih a kan pekmi ni caan phak tikah teinak kan phak ni ahcun kan lung i lawm tuk te ko lai. Sisehlaw update tete kha kan van nei ṭhan rua ka ti nau chin van update ṭhan lai mu comment pakhat te ka van let ta lai kan kan u Pu Rual Hei Thang nih khan Chinlung media phaisa thawhmi hi ṭha tein cazin hna an chiak hnga maw ti kha van kan hal i a ka hal awk ngai si. I keimah tun ka van leh lai i ṭha tein an audit i ti an audit dih hnu ah phaisa thomi min vialte an thawh zat vialte kha ṭial dih si. Cun a kalnak a chuahnak tiang kha a luhnak le chuahnak vialte kha ṭha tein audit dih hnu ah cazin ah chiah a si. A cauk bakin kan pa le kan an ṭhut caan in zeimaw nih cun mah cauk kha an van i ken tawn le a piah zong an van piah tawn online ah hin. Cucaah cun Chinlung Media phaisa na thawhmi hi cu na thawh zat, na thawh caan, a thawhtu min um dih. Cun cu vialte cu zeitindah chuah i zeitindah kan ralkap hna sin a kuat a si timi vialte kha audit a ṭha tein um dih i kan Chinram dohthlennak tuanbia a um dih timi kha van kan, kan van in leh duhmi hna si. Uh, biapi mi belte cu a kan zohtu mipi vialte ca van chim ka duhmi cu cu cauk chungah cun dohthlennak cauk uh, min phaisa thomi cazin chungah cun kan min belte ai tel ve hnga maw timi tu kha uh, mah le mah van i hal awk ngai uh, question ṭha ngaimi ah khin ka van ruahmi si i tuzan ah cuti cu ka van tenh ta. Sile van update law update khawh in donghnak bik ah paceu in a si herhmi te um si le a van tenh te lai cun donghnak ling kal hna lai mu. Elo siseh update pahnih te a van lut chap e ka van update ta lai. Kain Thang Uk nih dollar 60 cun Laicem nih khuapau dothlennak caah tiah zakhat a von chap ṭhan. A cung deuh ah khan zakhat a von thawt cang tu zakhat a von chap ṭhan. Kan i lawm tuk hringhran. Petu chantu vialte nan herhbau ning in Pathian tu nih thluachuah nan pe ko hna seh. Kannih nih cun kan i lawm ti le Pathian thluachuah nih kan pe ko hna seh ti lawng hi kan chim khawhmi si i Bawipa tu nih a let a let in thluachuah nan pe ko hna seh ti kha ka von nawl ṭhan duh. Kan i lawm tuk. Zapei van bek piak hna hna si law. Ka lawm. Zapei kan beng ti lo kha. Kan beng ti lo ma thangpin van beng. Tas beng lo pu ceu zong beng lo zapi den beng hau. Pu ceu he lung oi pah rua lo e. Ceu a phone a phone a tlaih pah ruang ah si rua kan ngaih thiam. A total cu ka von ka von thanh hna lai ma ka chiah rih lai dah. Eh, hei total van thanh to nge. A total he ka vun lau ngai tu zing he ka vun in hnek kam hna lo. Ka chim hnga maw ka ti pah chim nga lo maw ka ti pah ka van in target mi kha natin kan van lonh diam diam Australia lei zong nan von ṭhawng taktak cun hika pumpak in tlang aunak zong ah tuzan cu nan von chuah ngaingai e kan i lawm tuk hringhran. Kan mipi nan zia ṭhin hlah u ti zong kha capo pa in ka van chim pa duh e. Dihlak in thong 12,280 kan hmu tu tiang ah la fangkul tia du zuthum tlinnak ah mu. Thong 12 le 280. Okay. Thong 12,280 siah cun Australia lei i Khrihfabu in pekmi kha thong hra ti. Thong hra. Thong hra van zuk si law thong hnih le 280. 280 ah tuzan tlang aunak lutmi 2300 kan phan dengmang tinak si. 2300 phaknak dingah fangkul ei duh tinak si kha Pu Ceu nih bia chim chungah hin a fangkul cu van lut te ding ruat si aw. Siseh Pu Ceu na siaherhmi tete donghnak lei ah nangmah nih na siaherhmi tete chimnak caan van la ṭhan ko law. Siseh phone ka tlaih pah i tuzaan caan ah tlangaunak ah kan telpitu pumpak pakhat cio nan cungah lunglawmhnak chim cawk lo kan nei ti kha van chim ka duh. Cun kan miphun dothlennak caah kan miphun le ram caah tiah nan neih sunmi nan chawva nan phaisa nan rak thawhmi cungah lunglawmhnak chim cawk lo kan nei. Cun pumpak in keimah ca lakphakti man a kan chuahtu nan cung zongah lunglawmhnak chim cawk lo kan nei. Pathian tu nih a let zan thluachuah in pe ko hna seh. A donghnak ah biachimnak caan ṭha ka hmuh ṭhan caah kaa lawm. I bia kan chim tikah pakhat le pakhat i daw usih, rualrem tein kal usih timi duhfah hakkauh tuk ruangah khan bia hi tam tuk in kan chim sualmi hi um tawn. Kha tikah mah kan chim kan chimmi cung kan chimmi i kan chimmi chung khan mah duhnak zawn te lak i ti khan phawt ṭhan khi a hmangmi kan tam tuk. Cucaah cun kan chimmi ah khan kan chim sualmi zong tampi um ko lai. Sihmanhsehlaw mipi a ngaitu a ngaitu nih khan a ruahzia rak kan thiam u ti kha vun chim ka duh. Atu hi raltu cuahmahmi ral kan tuk cuahmahmi nan theih. Ralram ahcun a har bak. Ei le din zong siseh, meh zong ṭha chin nei lo. Cucaah cun kan mipi nan lungdong hlah u. Nanmah nih thazaang rak kan pe chinchin u law kan herh kan baumi ṭha tein nanmah nih na kan supply khawh si ah khan cun kannih nih cun hriamnam put in kan ral kha kan doh ding kha kan rian si ko i cucaah cun hnulei i a dirkamhtu kan mipi khan nan biapi tuk. Nanmah nih nan lungdongh sual si ahcun hi kan dothlennak hi hmai kal kho lai lo. Hmai kal khawh lo tikah cun hihi kan ralhrang nih kan caan ṭha a lak lai i a hlan bantuk te khan a kan uk ṭhan lai. A kan uk ṭhan lai i khanak khan a chia deuhdeuh chinchin lai. Tuhlan nakin a chia deuh lai. Cucaah cun atu chan in atu chan atu ṭum hrimhrim ah an kan tei hau. Hmailei kan tefa nih cun dothlennak he Atu bantuk in an pehzulh khawh hi ka zum lo keimah ka ruah ning ah mu. Cun mipi zong nih tu bantuk phaisa zong nan thawh khawh cawk lai lo. Cucaah cun atu hi a caan lio te si. A caan lio te thil kan tuah si ahcun kan thil tuahmi kha a puitling. A caan um lo hnu i thil kan tuahmi si ahcun a laka a si. Cucaah cun atu i kan doh cuahmahmi kan ral kan tei khawhnak ding caah cun mipi lungdong lo tein thazaang fakpi in rak chuah chinchin rih ko u. Nan lungdong hrimhrim hlah u. A rauh hlan ah kan ralpi cu kan tei ko lai. Nanmah thawng si. Kan biakmi kan Pathian thawng le nanmah thawng si ko. Cucaah cun lungdong lo tein ngaihchiat chawva siseh, thlacamnak in siseh, ruahnak ṭhaṭha rak kan cheuh u. Mipi lei a kan dirkamhtu nih ruahnak ṭhaṭha na kan cheuh tikah kannih zong kan thazaang a ṭhawng i kan mipi nih pei kan support ko hi ti kan lungṭhawn ahcun kan lungṭhawng ahcun kan ral zong kha a ṭha i kan ral zong kha kan tei kan tei chinchin. Cucaah cun lungṭhawnnak zong rak kan pe u, thazaang rak kan pe u. Pakhat le pakhat kan i dawtnak ding, pakhat le pakhat hmunkhat ah rian kan ṭuan khawhnak ding caah kan mipi na biapi bantukin thazaang chuah chinchin in atu i a ra laimi kan hmailei kan kal hnga dingmi ah mipi nih hinak fak deuh in khua rak kan ruah piak law a herhmi phaisa siseh tam deuh in rak kan thawh piak rih ko ti kha tuzaan caan ah vun nawl kan duh hna. Tampi kai lawm. Seh, peng than hna seh. Kan i lawm siseh paceu zong kan mipi le nih biatak tein thazaang kan chuah khawh nakhnga na van chimmi vialte a ṭha tuk cun nanmah zong nan ba hrimhrim ko lai. Nan tha ba bak ko lai ralkap ṭuan cu fawi bak lo ti kha a chim hau lo si i mipi zong nih kan in bochan hna i nan hnulei kan thinlung dihlak kan in dirkamh peng ko hna ti kha thazaang tawite tlawmpal te van pek ve kan in duh hna. Siseh tu hi donghnak bik ah update van lut ṭhan i tu kha kan i laklawh kan van ti i uh, Chin van lut ṭhan maw? Ting a van ti ah khan cun van lut ṭhan ko rua ka ti. Ting van ti bak khan cun ka mit au hi van rang tuk e. Comment ah khan kulanga cu Pu Lai Cem nih khan ka van ka van chap lai te ka hin zakhat te aa ṭial i kan pu le maw kan i palh maw a si ko rua maw? A van i chap ngai kan update law van kan check piak ta law. Kan palh sual sia le kan nih khi dih hnu kan tlang aunak ah kan page ah ṭha tein kan rak tar ṭhan lengmang ko caah khan kan van rem ṭhan te ko lai ti zong kha ka van chim duh e. Zakhat a van ruat ko si lo u John ṭha ko hnga lo ma. Si voi thum tiang bak van i nolh i kan i lawm taktak kan u. Pu Lai Cem na cungah kan i lawm tak. Zakhat van thawh bia van chim kan pale nih ka han pu ceu nih bia van chim zakhat thawh ṭhan atu kha kan lak lo kan ti zakhat thawh ṭhan i sanzi zong khi tlangau kan thok ka 50 van thawh bia van ngai van ngai i a thinlung van tawk tuk cu 150 van chap ṭhan a hnu ah khin zakhat hna van chap ṭhan i cazin kan tuah hin total khin kan van fonh piak tawn i khati bantukin miphun a dawmi hi cu an ṭhu kho bak lo. Upat awk an tlak taktak si. An chungkhar thluachuahnak pe hna seh. Tuzan phaisa thawhtu vialte nan dihlak cung kan i lawm tuk. Pathian nih thluachuahnak in pe hna seh. Nan telefa chan tiang in miphun ca bochanmi si zungzal ding in Pathian nih thluachuahnak pe hna seh ti thluachuahnak kan in halpiak ve hna i tuzan a dongh tiang te rak kan ngaitu nan dihlak cung kan i lawm tuk. Tuzan bia kan chimmi vialte hi khoika hriamthlai phu huatnak hmanh a um lo. Khoika supporter huatnak hmanh a um lo. Chinmi kan si caah Falam kong ah buai hlah usih. Thantlang ah buai hlah usih. Hakha ah buai hlah usih. Chin ram ca tu ah hin buai usih. Chin ram ca tu ah hin ral do usih. Chin ram ca tu ah hin kan thinlung hi chia hna usih ti kha kan duh caah tuzan ah bia kan i halnak si, bia kan i lehnak si, bia kan chimnak si. Hi kan zapi tein kan thinlung ei fun thluahmah ko. Pathian nih kan thinlung a kan fun thluahmah teinak zong a kan pek thluahmah ko lai i a karlak tu ah hin teinak kan hmuh hlan ni teinak kan hmuh ni a phak hlan tu ah kan lung a dongh lo tu kha biapi tukmi si ti kha van chim ṭhan kan duh ka han update ka van tuah ṭhan lai keimah nih. Ulai cem dollar 25 van chap ṭhan. Man beng rih usih, man beng rih usih. Si kan i lawm tuk tuzaan ah tlang aunak i a lutmi kha dollar 2300 fang nga si. i Australia lei Khrihfabu van pekmi thonghra he cun thong 12,305 si. I a phu taktak mi khi si. Kawlram phaisa van thlen ahcun tuzan tlangaunak lutmi kha tingza hrawng a si i kan ralkap hna caah tampi a ṭhahnem. Tu bantukin kan lung ai rual i thazaang kan chuahṭi si ahhin cun zei ral paoh kan tei ko lai ti kha chim ta duh ve mi si. Ka bia sau sual lai si le donghnak bik kan orhlei ban kan thlir hna lai i mangṭha i cahnak le chun ṭha i cahnak ah bye bye tuah ta hna usih. Kan i lawm tuk. Chun ṭha dih u, mangṭha dih u.